¿Qué pasa, Shakers? Estoy muy contento porque aquí estamos en Juego de Tronos, Game of Thrones de Telltale Games, los creadores del juego de The Walking Dead, que ganó tanta fama y dio fama a esa empresa. Luego encima hicieron el de Borderlands, han hecho The Wolf Among Us. The Wolf Among Us lo vamos a dejar un tiempo en el canal por donde lo dejamos porque no tengo los capítulos que quedan aún, pero este acaba de salir ahora mismo. Yo ya lo tenía los primeros capítulos porque tengo el Season Pass. Y no lo había jugado porque no estaba traducido a inglés. Ya sabéis que siempre tiene problemas con las traducciones de esta empresa. Y es que ahora ya ha salido en físico en las tiendas game y demás de videojuegos. Y al salir en físico viene traducido, bueno, subtitulado, como el de The Walking Dead y demás. Yo lo tengo en digital desde hace tiempo con el Season Pass. Y ahora ya lo podemos jugar totalmente traducido. La parte de, bueno, las letras y demás. Es un juego que quiero recalcar que es la serie de Juego de Tronos. O sea, el guión está hecho por el creador del libro y la serie de Juego de Tronos. Es una historia paralela al mundo de Juego de Tronos. Otra familia que no sale en la serie, pues hacer una historia a partir de ellos, pero en el medio de la serie y de las tramas de la serie. Así que puede haber algún spoiler, pero es como la serie. O sea, si te gusta la serie o el libro, te va a gustar. Y los actores reales doblan sus propios personajes, obviamente en inglés. Así que vamos a empezar. Los norteños no olvidan jamás. Tyrion Lannister. Iniciar episodio 1. Y como siempre, muchísimas gracias por ver este display, ¿no? Y vamos a volver a tomar decisiones difíciles si eres de los suscriptores que se han visto los anteriores, bueno, The Walking Dead sobre todo. Vamos a echarnos unas risas porque Juego de Tronos ya sabéis que muere todo el mundo, así que las decisiones aquí van a ser jodidísimas, porque el mundo de Juego de Tronos es complicadísimo. Durante miles de años, los integrantes de la casa Forrester han sido banderizos leales a la casa Stark. Vale, estamos del lado de los Stark. En lo profundo de Wolfswood cosechan los árboles de palofierro. Ahora el norte ha sido destrozado por la guerra y las casas rivales quieren el palofierro de los Forrester para su propio beneficio. Y el destino de la casa Forrester pende de un hilo. Vale, paloferro es una especie de tipo de madera que usan para escudos y demás, que es la clave, vamos. Que que es de la casa Forrester, que es a la que pertenecemos, que es una casa aliada de los Stark, norteños. Se supone que somos varios personajes, pero pertenecemos todos a la casa Forrester. Aquí se está montando un fiestete bueno. Mira, Jaime Lannister. Gareth Tate, el escudero de los Forrester. And set free by the women. You'd think he done it himself the way he tells it. Lord Forrester's sword won't clean itself, you know. Vale, yo soy un escudero pringado de toda la vida. Ah, está guapo los controles, han cambiado la interfaz un poco. ¿Y ahora? Vale, vale. Está guapa la interfaz, la han adaptado. I'll have one like it myself someday. You'll never have a sword like that. I say that as a friend. And if we're being honest. La tendré, ya lo verás. You'll see. Of course, your lordship. After you take your rightful place on the Iron Throne. I had a hand in it, you know. A hand in what? Capturing him. He was nowhere near the Kingslayer at the Whispering Wood. He was so drunk he barely made it out of his tent. Next he'll tell us he caught Tyrion too. So what really happened? Someone caught him, I suppose. Ask any man here and they'll say it was them. You captured the Kingslayer? Aye. Well, I had a hand in it. Aye. A hand round his ankle as 10 others took him down. See? What did I tell you? Brought him to his knees. Lord Forrester. But not before he dragged you halfway across the battlefield on your face. You're questioning Norrin's honor. I'm questioning Norrin's story, which grows more far-fetched every time he tells it. Get your liege lord some wine. Vale, soy el típico pringao, ¿no? It's your job. Right, thanks. You're welcome. Bueno, voy a hacerle caso porque se supone que soy un pringao, así que voy a meterme en el papel. I'll do it. Norrin's family Este has faithfully served House Forrester for centuries. Estoy muy contento de esto, porque His honor is beyond reproach. estaba en inglés y costaba entenderlo, porque usan un vocabulario más medieval. Y es que ahora encima me entero bien de la historia. Además que tiene que estar súper currada la historia. Este Telltale Games, más de creador de Juego de Tronos, va a estar guapísimo. Y me entra mucho, aquí va a haber mucho drama.
mucho polémica. Va a haber de todo y está bien Rob enterarse. Stark, the Mola un king in montón the el north. argumento. The king in the north. Tomorrow we march on Casterly Rock, and Oh, Roca House Casterly. Forrester has been given the greatest honor to lead the Young Wolf's army and ride as the vanguard. The gods have favored us. Onward to Casterly Rock! Death to the Lannisters! Del hielo hierro. Es el Iron from Ice. From ice! Que es la frase de la casa Forrester. Gareth, O sea, Yes, my lord. I need you. Robb Stark Keep es an el eye joven out for lobo, Roderick. que es uno de As his los father, Stark. I could not be more Así que vamos a proud tener of que the man he's acompañarle a... become. ¡Hostia! On a ¡Qué night like fuerte! this, men Esto es find la boda false roja. courage at the bottom El of their capítulo coats. ese I'd rather de you Juego de were Tronos, no me here. acuerdo qué temporada Yes, era, my pero There's la also boda the roja... question of what's to be done with Y you. es que esto ya hace tiempo que vi la quinta. Been on my Y mind ahora for a no estoy muy while fresco. now. Something must be done. With me, my lord. You've served House Forrester well for several years now, but I can't expect you to squire forever. How shall I reward your loyalty? What can I offer you? You serve me well. To bring honor to House Forrester, my lord. You have more honor than those who were born to it. Hostia. There were those who Vaya had lago, their ¿no? doubts when your uncle put forth your name as my squire. But you've erased those doubts entirely. It would be an honor to see you riding by Roderick's side in the vanguard tomorrow. Hazlo de Roderick. Not as a squire, but as the equal of any man who serves House Forrester. It's well deserved, Garrett. No te Thank you, my decepcionaré. lord. I promise. I won't let you down. Joder, pues el That's what chaval se la ha I don't currado doubt. But for tantos now, años. keep this between us. We're celebrating tonight. and I wouldn't want the other squires to feel discouraged. Yes, my lord. Bueno, si es la boda roja, que tiene pinta de que sí. I will, my lord. Thank you. Los que hayáis visto la serie ya sabéis que traicionan. O sea, aquí hay spoiler, lo siento si no lo habéis visto, pero esto hay que. Ya lo he dicho al principio. Squire! Matan a todos los de la boda de Robb Stark. Give me a hand? Y al ejército este de los norteños los matan a todos. Come on. Aprovechando la. Fine, but you owe me. Oh, you? I've been a squire longer than you have. I outrank you. Pues voy a pringao porque a mí me van a ascender. Fetch more wine, scrub my armor, clean my boots. Just my luck to end up with Norin while you serve the Lord. Let him fetch his own wine for once. You'd better watch your tongue, Bowen. It could be much What worse. the fuck do you know about it? Nothing is worse than Norin. See, that's where you're Vaya lucky. quejica de mierda, No ¿no? expectations. If I'd grown up covered in pig shit, shovel and slop, well, maybe I'd think saddling his horse was the greatest honor in the Seven Kingdoms. I suppose this beats pig farming. But not by much. Don't get angry with me. We're no different, you and I. Aye, but I'm not the son of a pig farmer. My father had dignity. Encima es un pesado, ¿eh? Al final le voy a pegar una paliza al payaso este. All I'm saying is, at this rate we'll never be more than this, which is nothing. The lowest of the low. For all I know, we could be squires for life. Deberías alegrarte de ser escudero payaso de Lying mierda. around a fucking wedding. Give it time. You'll get there. More easy for you to say. Maybe if my uncle were castellan at House Forrester, I'd feel different. Who my uncle is has nothing to do with it. How much Sí, su tío further? es castellano de la casa Forrester, right o over sea, there. ojo, tiene buen enchufe. Los gemelos, fortaleza de la casa Frey, ¿ves? Aquí es cuando Welder Frey traiciona a los Stark y mata a todo el ejército este de los norteños, bueno, casa Forrester incluida. Take your time. Empezamos fuerte entonces. You ¿eh? lot have drunk your share. Good thing Lord Walder's in a generous mood. ¿Por qué son tan agresivos? Nice night for a wedding. Se han dado cuenta de que van todos armados. Not often he finds a willing husband for one of his daughters. Preparando las ballestas y todo. Don't expect me to carry it for you, Sir Garrett. Ojo, What's wrong? What's gotten into you? You're acting rather odd. We need to get back. Now. They're fine, they can wait. No, you don't understand. We need to go. And take the fucking flagon already. What's wrong with him?
Something the matter? Bowen, we have to go. You go if you're in such a rush. Lo siento, voy a avisar al jefe, que sé que controla las tropas. Good luck. Lo siento, sabía que iba a morir, pero si salvo a ese... lo iban a matar igualmente seguro. Estoy segurísimo de que hubiera pasado lo mismo. Hay que avisar antes de que maten a todos a los Forresters. Chaval, ¿cómo te quedas? Como esquivo, Vamos allá. Mira ese Roderick. Que he visto el trailer del juego y me moló un montón y salía esto. Los personajes y también lo he mirado en el menú. Salen todos los personajes para ver la historia bien. Está pillado. Vale, hay que dejarlo presionado. Hostia, esto es nuevo, Antes no había que hacer ese control. Hostia. Ready, boys. Hostia. ¿Qué hay que hacer? ¿Qué hay que hacer? ¿Qué hay que hacer? Shoot that one. Por culo. Me he regalado ahí. Qué buena. Hostia, la confundo con esto. Vaya DPS, Se ha llevado ahí la paliza en su vida. No. Lo aprieto tarde. Poder meter más rápido. Que no lo había visto bien con el juego. Es que el blanco no se ve. Ya. Bueno, esto ya tenemos practiquita de Walking Dead, pero que sí. Que por cierto tengo de Walking Dead temporada 2, lo han dado gratis en el Plus y lo pienso subir más adelante. Lo que pasa es que ahora subo mucho palo porque estoy viciadísimo. Joder, es un juego gigante y tope de épico. Una obra maestra de la historia de los videojuegos y estoy tan viciado que he grabado tantísimo. Hostia. Yo sé yo que no se podía, ¿sabes? Y estoy apretado súper rápido. Me parece que alguien va a morir de manera... Toma. Buah. Vaya paliza se ha llevado ese golpe de caballo, flipas. Se deja para toda la vida muerto. O paralítico. Hostia. Al final el puto amo es el escudero, ¿sabes? Buah, mira eso. Hostia, la han clavado. Garrett, did you find Roderick? Speak up, Garrett. Did you see him or not? I tried to save him, but there was nothing I could do. Ha muerto entonces, joder. Where's my squire? You didn't leave him, did you? Nada más empezar a eliminar a toda la gente que ha muerto. Speak up, boy. I had to leave him. I had no other choice. Find a weapon, quickly! Que tenía que dejarlo, si no, y aún así no ha servido de nada, pero por mucho que lo hubiera salvado tampoco, se iba a morir igual, un pringado. La prioridad era llegar antes a por los otros. Bueno, ya tengo una espada ahora. Si cojo esta... Joder, tío, qué pesados. Nos revientan por todos lados, esto empieza fuerte. Go, my lord, while there's still time. Hostia, chaval. Se va a liar. Se separan, Ese se ha sacrificado por nosotros, el cabrón. Seven hells. We have to keep moving, my lord. I'd never make it. They'll hunt us down like dogs. Well, the phrase says time's over. Pues me está gustando mucho el juego, la tontería. Este rollo mola un montón, es como un capítulo de la serie. Encima los gráficos, rollo cómic, pintado, está súper bien. Mira, ya tengo la espada que quería. You have to go. I won't. You will obey me.
Joder, pues nada, te hago caso. Tell your uncle. Tell him. The North Grove. La arboleda del norte, el de North Grove. Tell no one but him. Do you understand? La arboleda del norte es algo de eso que hay Tell al otro only your lado. Uncle Duncan. The future of the house may depend on it. I swear that I will, my lord. La arboleda del norte me suena que era lo, donde está ahora en la temporada al otro lado del muro. Go! Que hay magia negra y cosas raras. Con los caminantes blancos y demás. Pero se lo han cargado. Me parece que la única persona que ha sobrevivido ha sido yo. O sea, es que es el puto pringado de... Durante toda la noche, trofeo. Ojo, ojo, ojo. Ojo que tiene intro. Hostia, qué guapo, tío. Se han lucido aquí, aquí se han lucido. Ahora mismo tienen mis pies. Orgulloso me siento de subir esto al canal. O sea, apoteósico. Encima de salida, ojo. Tengo miedo de que se haga copyright por la banda sonora. Así que creo que voy a hablar por encima todo el rato. En plan... Me van a cerrar el canal por copyright, copyright, copyright. No tengo derechos de autor. Encima lo más gracioso es que no sé, o sea, los youtubers estos muy grandes, aunque tengan copyright, a veces les dejan y todo porque consiguen publicidad, pero es que conmigo lo hacéis al revés. Yo es que les quito publicidad, ¿sabes? Entonces poner estas mierdas no... Igualmente ya la sabéis, lo jugué en la serie. Está bien, está hecho como los gráficos del juego. O sea, la misma intro con los gráficos del juego. Pim, pim. Del hielo hierro. Ojo. La frase de Iron from Ice, que es la casa Forrester. Es su frase, que son los que estamos usando ahora. Camino real, tierra de los Forrester. Una historia de Telltale de Andrew Grant. Ojo, buenos créditos han pegado ahí. Me parece mentira que sobreviva yo, ¿sabes? Me esperaba que sobreviviera el Roderick y yo qué sé. Vale, hay sangre, paso de mirarla porque es lo típico que para y piensa. Han matado un cerdo. Está pasando algo por aquí. Hay gente porque hay fuego, así que vamos a ir hacia ahí. Me gustan los gráficos bastante. Se ve muy bien, como pintado. En algunas partes se aprecia, ver la distancia, se aprecia como pintado así difuminado un poco. Me mola, el rollo este. Es el puto Juego de Tronos, como un spin-off de la serie. Es exactamente eso, es como un spin-off de la serie, pero con gráficos de... como pintado. A mí me mola un montón, te juro que yo esto le daría un... Si tiene una historia igual de buena que los otros de Telltale Games. Los Bolton son de los enemigos de la otra casa. Winter is coming, ojo. Está matando a los cerdos de la granja de mi padre. No sé, no, mi padre no, creo que es el tío. ¿Pero qué te pasa a ti, Parguela? Ah, no es el padre, vale, la granja del padre. Unless you want to get fed to the fucking pigs. I recognize you. You're a Forrester Squire. Former stock bannermen have no claim on land anymore. Or haven't you heard? The Starks are dead. Han pegado una paliza al padre y le están jodiendo el ganado, tío. Where'd you get that sword? Esa espada, ¿sabes de dónde la he sacado? De tu estómago, que es donde va a estar en 3 segundos. Must have stolen Maté un hombre por ella. Out here by himself. Probably Voy a a intimidarle. deserter. I killed a man for Empecé it. siendo un pringao y ahora voy a hacer que este personaje sea el puto amo. Now why don't I believe ¿Y you? por qué no te creo? Porque el hombre que maté eres tú, gilipollas. Era tu puta madre. ¡Oh! That ¡Tan sword's too guapo! big for you, boy. You can ¿Cómo que barely demasiado pick it grande? out. A lo mejor es grande para tu estómago. My land. Pues se la voy a clavar ahí. Como se la clave en el estómago, lo voy a clavar mucho, is the new warden of the North. I reckon ¿Nuevo he'd guardián like del a norte? proper lordly sword ¿Sabes lo like que that. opino del nuevo guardián de Volte? Esto es lo que opino. Mira como bloqueo, atento. Ojo, Tiene hemorragia interna y todo. Puta vida. Me están tocando los huevos,
Fuck you. Vete al diablo, esa es la traducción. Si le he dicho, obvio que te jodan, ¿sabes? Que te follen. Traducción aquí políticamente correcta. Vete al diablo. Si le he dicho un fuck you, your face motherfucker. Y lo que quieres es un pringao y te quitan la espada, que asco de tío. ¿Y este parguela con esa pedazo de barba de mierda? Ojo el rastrillo, o el hacha. El rastrillo, tío. El rastrillo es más largo. Tiene más distancia de ataque y de defensa, ¿ves? Ahí está. Una puta hostia de rastrillo es la clave. Mejor que una espada. Deberían ir todos con el rastrillo, mira, pum. Ahí está. Un rastrillo es mejor que una espada. Toda la vida. ¿Para qué te crees que son los rastrillos? Para la guerra. Mejor que las armas. Ven aquí. Toma. Vaya embestida, Ojo, píalo. Hostia, maca. Buah. A lo mejor es que muere el protagonista también, porque si no esto Juego de Tronos, madre mía, vaya en principio. Hemos tenido un principio más tenso que joder la pierna. Toma. ¿Qué? Yo lo mato, No lo voy a perdonar, no lo voy a perdonar. Te lo ruego. Tengo familia. Como mi padre, ¿no? ¿Que lo estáis matando? No, mátalo, mátalo. Chicos. Chicas, justicia o piedad, trofeo. ¿Por qué no has matado a ese? Yo le habría matado al caballo y luego a él. Me he hecho un Heisenberg aquí para que lo veáis. O sea, he sido un pringao y en menos de 10 minutos de cambio y soy el puto amo. Father? Garrett, you survived. Sí. Your sister. Oh, she hid. Vale, o sea, el montón de tierra. Ahora lo pillo. Perdón por el retraso. Han matado a la hermana. Y encima a mi padre también, porque se acaba de morir ahora mismo. Vaya principio, tío. Decidme que no es uno de los principios más tensos que habéis visto en vuestra vida, o sea. Ya ha muerto todo el mundo. Bueno, ya han matado a la mayoría. Solo te quedan los jefazos. A por los Bolton. Está muy interesante esto, me está molando un montón. Yo lo estoy flipando. Así que os lo digo. Iron Rat, fortaleza de la casa Forrester. Qué guapo, ¿no? La fotografía. Flipante. Artísticamente esto es una pasada. It's Garrett. Get the Castellan. Tell him his nephew survived. Vale, castellano es mi tío que está metido ahí, ese que le tengo que decir. Lo de la arboleda del norte. Garrett. Ojo, They were already dead. Este es el tío. Bring the maester. Meet us in the Great Hall. Quickly. El castellano es una especie de consejero o algo así. 2 Whitehill soldiers? And a Bolton. They killed my family. And for what? My sister, she was only 8 years old. Solo tenía 8 años. Hostia, qué hijos de puta, tío. Ya me había cabreado que matara a la hermana. Una niña de 8 años y la matan, tío. ¿De qué van esos, tío? Sin motivo alguno, pero qué payasos, tío. Y encima me pedía que le perdonara a uno de ellos. ¿Qué me estás contando, tío? Lo volvería a matar. Ojalá tenía que haber matado al otro, tío. Your justice was swift. Some will call it vengeance. No doubt the Whitehills will claim it was murder. It was your family. I can't say I would Lo haría de any nuevo. different than you. Me da igual. I'd do it again if I had the chance. If we don't respond with strength, they won't stop until they have everything. These maggots ought to help prevent infection. Hold the wound open for me, would you? Me ponen unos gusanos en la pierna para que me... No jodas. ¡Ah, qué asco! ¡Ah, qué asquito! ¡Qué asquito! These are dark days, I fear. To Ah, lose qué the puto lord of the asco, ¿no? house and the eldest son through such a Hostia, no sabía despicable que act hacían eso en of esa treachery época. and betrayal. O sea, bajas de infección poniendo gusanos en el vídeo y los dejas ahí, no se te meten por el cuerpo o algo. The late Lord Tienes que Forrester was a good sacártelos. man.
And poor Roderick. A serious man, but he would have made a good lord. Our house will never fall. By the gods, let's hope you're right. The future of this house is in Lord Ethan's hands now, although he is young and altogether unprepared to lead. Lord Ethan es el lord de la casa porque mataron al que era el lord, ¿no? Al que yo servía. Y dice que es muy joven. Veamos. A ver si lo vemos hoy o en el siguiente capítulo. I understand from your uncle that Lord Forrester saved your life. He did. Rather odd, though, that he chose to save you, his squire, and not his son Roderick. Not that Roderick couldn't handle himself. He was as good with a sword as any man I've seen. Roderick had already fallen. There was nothing we could do. Although I'd imagine Lord Forrester would sacrifice himself to save anyone from his house, high or low. Sí, era buena gente, pero esta casa son como los estados, son buena gente. I'd like you to walk no discrimina a los pobres. See if you can put any weight on that leg. Pero quítame los gusanos, no me gusta tener gusanos en la pierna, por favor. ¿Los dejan ahí y se mueren o cómo lo hacen? No entiendo ese método. Me estoy rayando con eso. Os juro que me he rayado con esa mierda, Tengo putos gusanos. Ah, qué asco, es que me lo imagino, me da todo asco. ¿Qué pasa con la silla? Ese es el trono de Casa Forest, pues vaya puta mierda. El escudo. ¿Dónde voy? Ay, qué asco la pierna, es que me quedo con la imagen esa. No lo entiendo, en serio, no entiendo. Un foto, retrato de familia. Mostrar espada y hablar con él, lo que puedo hacer. O sea, me dejan dar una vuelta, pero ¿para qué? Si tengo que volver aquí, voy a enseñarle la espada. Es que no puedo hacer nada más. It's a good thing you've done, bringing that back to House Forrester. By right, that belongs to Lord Ethan now. Vale. Se la tendré que dar a Lord Ethan. Does your leg feel weak? No. I just wanted to ask you. Why do the Whitehills hate the Forresters? I think it's safe to say the feeling is mutual. There's been enmity between the two houses for as long as anyone can remember. I don't doubt someone killed someone, which led to more killings of someones, and then, well, here we are. The Whitehills por el palo fierro, Forrester Iron. seguro. They'd take it all if we'd let them, especially now with the Boltons in power, and proceed to clear-cut every last inch of it until there's nothing left, just as they've done before. Can I go now? I believe your leg will be fine. Only time will tell. Vale. Lady Forrester. Oh, Lady Forrester, esta es la mujer. Home, Garrett. Bueno, la viuda All ahora. relieved to know you survived. Thank you, my lady. Talia asked to see you. Garrett, I heard what happened. Is it true? Your family... Seguro que era amiga de mi hermana. I'm so sorry. Me too. ¿Cuántos años tendrá esta tía? Yo le he hecho 12, 13 o una Off to cosa bed así. now. Hurry on. A lo mejor el chaval este también es Garrett was joven. just telling me how valiantly Lord Forrester fought to the end, even when all Yo le he was hecho lost. 18, una cosa así al pavo. I'm sure Lady Forrester would like to know. You saved my life, my lady. Yet not Roderick's. You were with Roderick, no? I'm sure it was chaos and confusion, but if you can remember anything, I'm sure Lady Forrester would like to know. I'm sorry, my lady. Nothing could be done to save him. He was House Forrester's best. This has been so incredibly difficult for us, especially the children. But I was told you were the last to see my husband alive. Yes, my lady. I know it may be difficult to remember, but if I may ask, was there anything he said? Any last words before he passed? If you can remember. Lo del arboleda no lo voy a decir porque solo se lo puedo decir al tío. Thank you. Lo he jurado. Garrett.
Of course, my lady. It demands a response. It's too dangerous, especially now. Now is the time to prove our strength. I'll be sure it's given to Ethan. Against aggression. Duncan, this was our land. They were our people. Your family. I share your outrage, Sir Roy. ¿Qué es este I payaso? do. But now is not the time to provoke the ¿Está White Hills. gritando? Not with Ramsay Snow coming to see us bend the Ahora es knee. como el que Hell manda with aquí en la Ramsay guerra. Snow, the bastard. Garrett, you understand what this means. You killed a Bolton, and Ramsay Snow will want his retribution. We're the ones that should be demanding retribution. This happened on Forester land. Ramsay Snow is coming here. Aye. He'll arrive within a week. Those men will say they were keeping the peace in the name of House Bolton. ¿Por qué se llama Snow? Creo que los Snow son todos los bastardos que le ponen en el norte a los bastardos les dicen no sé qué y el apellido Snow porque no tienen familia. Ramsay Snow es el tío ese que el actor es el de Misfits, que hace de torturador y demás, que es un hijo de puta que flipas. With what army? Our best men were killed at the Twins, along with our lord. Then what's to be done? Ultimately, it will be for Lord Ethan to decide. He's just a boy who can barely hold a sword. He knows nothing of how to lead men. He is the lord of this house, and he needs our help. It's bad enough the Boltons would have us bend the knee and swear fealty. En verdad tiene razón el otro, This, I'll No accuse you tenemos of ejército. murder, and us of protecting you. The boy was just defending himself. I'm not faulting him for what he did. I'd have done the same, as any man would. It wasn't murder. It was justice. Not in their eyes. It's just the excuse Ramsay Snow would need to put us to the torch and kill us all. I'd like to see them try. I'm afraid it's a risk we cannot Ojo. take, which is why you cannot stay. Cannot stay? Duncan, the boy has suffered enough. You can't send me away. We have no choice, Garrett. Claro, porque son sus hombres. Para ellos The no. one place that's safe, beyond the reach of the Boltons. You're sending him to the wall. The boy's done nothing wrong. Not in the eyes of the Boltons. I'm afraid it's the only solution. Especially now, when the house is so vulnerable. En vez de matarme me tienen que castigar. O sea, exiliándome. I'm not afraid. Y lejos de los It Boltons. doesn't seem fair, but it is what's best. Al muro. Joder. That settles it then. Tengo que ir porque si no me van a acusar de asesinato y me van a matar. You can have my horse, and I'll see you have plenty of food. But A we lo haven't mejor desde el much muro, time. desde el The White muro Hills will come looking les puedo for you. ayudar o algo. Duncan recordará tu valentía. Me van a enviar de todos modos porque no hay solución. Eso o morir. Prefiero irme con valentía y quedar como el puto amo. Were it up to me, I'd gladly drive a sword through Lord Whitehill's heart if given the chance. I would, and God's willing, someday I will. A la fuerza me voy al muro, a la Have fuerza. House Forrester to consider first. Pero ¿qué quieres que haga? Que Lord Forrester would be proud that you're putting the lo interests que es of the justicia house para ahead of otros your own. es un crimen porque han matado a sus Many soldados of del Lord todo. Forrester's best men have volunteered for the war. He promoted me. At the Twins. We were to ride in the van to Casterly Rock and I at Roderick's side, but It was well deserved, Garrett. You worked hard and served your lord with honor. I've been waiting for the right moment to tell you. What? It's important. Mismo me habían Lord Forrester ascendido. asked me to give you a message. He said, the North Grove can never be lost. Totalmente de acuerdo. Sorry, you caught me by surprise. It's not often discussed, if ever. He said tell only you. For good reason. Most don't even know it exists. They think it's just a myth made up by wildlings and fools, and it's better kept that way. I assume you kept your word. You haven't told anyone else, have you? This is important, Garrett. I need to know the truth. Of course not. I told no one. Well done.
Lord Forrester was right to put his No, me trust parece in que es you. verdad. ¿Qué lo dice este? From this day forward, ¿Habrá ahí algo que nos pueda ayudar, por ejemplo? but soon, I may Por need eso your es un help. secreto. I can't say anything more just yet. No Just solo know a ti. that North Grove may very well be vital to the future of this house. But don't breathe a word of it to anyone at the wall. Become a ranger if you can. It will help. Bueno, me van a enviar al muro. Eso está cerca del muro, seguro. Lo que pasa es que no me puedo ir del muro, en Remember, teoría. you represent House Forrester. Your actions at the wall Ves, will tengo que ser reflect the explorador para honor salir del and muro y dignity poder of the ir. house. I'll make you proud. Perfecto. You already have. Hay que ponerse las pilas ahora, Iron from Ice. Garrett, wait! Mis 10, buen halago. Buen fanteo me ha pegado ahí. La música también mola un Be montón, safe. Tranquilos, me voy al muro, orgulloso. Ah, un collar de la casa Forrester. El árbol es el símbolo de la casa Forrester, no lo recuerdo, con la espada en el medio. Un árbol de palo fierro de ese, que es la madera de aquí, por la que se pelean. Ethan? Con eso hacen los mejores escudos o algo así, era una historia rara de eso. Ethan! Nos vamos. Pues nada, sobrevivir como podamos, donde sea. Queda un largo camino, trofeo. Ethan es el nuevo Lord, And if he was smart, he would reveal himself. Ethan Forrester, el Lord de la casa Forrester. Es un niño, tío. Un puto niño rata. Ethan's fine. Lo He's flipas. just forgotten this is a game. I win. Esta es la hermana Congratulations, your y el lordship. hermano pequeño. Don't worry. It's just a game, Ryan. Stupid game. I don't like it. He was worried you were gone. I thought we'd never find you again. I'm right here. And I promise, I'm not going anywhere. I wish Mira was here. And Asher. And Puto amo Ethan, Nadie I lo do encuentra. too. But Mira's in King's Landing and... can't she come home? I don't want her to die El too. hermano del cabrón se Ryan, cabrea si she's lo pierde. perfectly safe, I promise you. I don't want Garrett to die either. Maester Ortengrin said he got sent to the wall. I'll miss Garrett. He was nice. Garrett is strong. He can take care of himself. King's Landing, eso es en No one Desembarco will del tell Rey. me what Garrett did, but it must have been serious. I heard Duncan and Sir Royland talking. They said someone will come here looking for revenge. Everyone's worried about you, but I'm not. I know No. you'll protect us. Who said they're worried about me? Well, Sir Royland for one. He says you can't fight very well. What? And he calls you a milksop. Sir Royland forgets himself. He doesn't know me or what I'm capable of. What does milksop mean? I don't know. But I know it's not good. Ethan, you should let Sir Royland teach you how to wield a sword. Like También a es verdad que es man. un niño rata. He taught Para Roderick ser el jefe de and toda la Asher, casa. and he even showed me how to fight. Properly, I mean. A lord should know how to fight. Do you remember when we were younger? No sé ni lo que significa y se lo están diciendo, qué cabrón. You, me, Roderick, Asher. We'd all be out here for hours. Yeah. Where was I? You weren't born yet. We had so much fun. But then, well, then everything changed. Roderick became so serious, the Lord in training. We never Cuando smiled éramos at him. jóvenes. And Asher Pues Asher sí, just son got jóvenes angry igualmente. at everything. Cuando eran jóvenes los Promise otros. me you won't be like that. Please, just be you. I like you the way you are. I know a lord has many responsibilities, but you don't need to be like them. I may have to change.
I'd rather have my brother than a lord. We'll have to have both, Puto I'm Asher, afraid. todo loco, Encima leo Ashe por el LOL. But since you're the Me new hago una lord, idea you equivocada can do anything you del want. personaje. I suppose. Everyone will have to do as you say. So I could have all the sweets I want. If only it were that simple. It would be nice if someone did what I wanted for once. That's not how it works. Claro, tienes que madurar en cierto modo. Cambiarás de You're the todo modo. lord. Lord Ethan, you're needed in the Great Hall at once. Quickly, on your feet. Seré el dictador al cabrón, Lord Whitehill has arrived. Solo quiere usar ahí Unannounced and certainly unexpected. sus bienes. He's come demanding justice. Can't he meet with Duncan? He is the Castellan. Stay with us. Please, Ethan. Vamos a He's acabar demanding an la... audience with the Lord. We really must go. It's your decision. You are the Lord. Fine. If that's what's required of me. Joder. Very well then. Llevamos 40 minutos así, pero es que es el primer capítulo. Y sinceramente quiero acabarlo. Aún no se ha acabado. Bueno, 40-41 minutos. They showed up unannounced. Lord Whitehill is in a lather. I assume you Joder. explained to Lord Ethan why they're here. Business with Garrett. La clave habría sido hacer uno de 20, Lord Whitehill ¿sabes? knows Pero Garrett is a squire que to this house. Or was, I suppose. el primer capítulo y encima tan interesante. The Whitehills were clearly Y aún no se ha acabado, se acabará ya, supongo. Cada hora se acaba. Out there you were decisive and firm. Now do it again with these bastards. Let's not do something rash. Things are bad enough as it is. I can handle Lord Whitehill. Well said, my lord. Now is not the time to anger Lord Whitehill any more than he already is. He's got 5 times as many men, and the backing of House Bolton. All the more reason to stand up for ourselves. Only cowards and dead men roll over. Para ser un niño se le ve maduro. Lord Ethan, is it? My condolences for your father and brother. Que en parte estoy a favor del tío este inteligente, del tío del Gareth, porque tiene razón, ¿sabes? No pueden reventar fácilmente si les cabreamos, pero es que no quiero... Si me viene chuleando yo no lo voy a hacer, yo, o sea, no voy a someterme. Waiting for this day all my life. The Foresters finally get their due. My father died a hero, fighting for the North against traitors and oath-breakers. Aye, and look where that got him. And no bread and salt. What kind of fucking house receives a lord with no fucking bread and salt? You bloody amateur. No courtesies. I should have expected as much. Fetch Lord Whitehill some bread and puto salt. It was an oversight, Lord Whitehill. I promise it won't happen again. Not likely. You Foresters have shit on us for generations. Well, now the Starks are no longer around to have your back, are they? We're the power in the North now. Roose Bolton is the Warden of the North. Aye. And we've been his bannermen for 5 fucking centuries. You cunt. Lord Ethan. Estoy siendo buen lord. Hasta que me toque mucho los huevos. I'm not finished. Maybe if you hadn't been so fucking greedy with the ironwood, things would have been different between us. You squandered your share. Our share was taken from us. We had no fucking choice but to harvest what was left. What is it you want, Lord Whitehill? Your man, the squire. We were Puede minding ser. our own business, keeping the king's peace, as his lordship here said, when your man attacked us for no reason. Hear that? Attacked for no reason. No reason? You murdered his family. Then you admit it was your man who killed my men. For your squire, Lord Ethan.
He acted in your name. And you are the lord of this house. We lost people too, Lord Whitehill. Your men murdered his entire family. You lost pig farmers, not soldiers. The soldiers worth 100 of their time. Es un normal más Where's the grande. fucking coward who killed my men? I know he's here. What have you done with him? He was sent to the wall. Who the fuck sent him to the wall? Answer me! Who's the one who did it? I did. What? That was my justice to deliver, boy. And you Que te den, me da denied igual, voy me a of ti it. que... I'm not Estoy quedando como el puto amo para ser un leaving niño. my justice. Now bring me the coward who did it, or you'll answer to Roose Bolton. What kind of fucking house is this? A house of honorable Ah, no, men. Bruce Bolton creo que es el que dije que era el de Misfits. El actor ese. Lady Forrester. You bellow like a wounded boar, Lord Whitehill. Have you forgotten your manners? I mean no disrespect to you, my lady, considering your losses and all. But this is not over. Se ha cagado ahí con la madre. It's over when my son says it is. Thank you for coming, Lord Whitehill. Ethan is Lord of Ironrath now. By rights, his word is law here. If that displeases you, then I trust you can find the door. Puta ama, la madre, ojo. That lad may be lord of this house, but Lord Bolton will have the final say. I'll send him a raven letting him know a Forrester man killed one of his own. That the new Lord Forrester lied to my face and denied me my justice. Then we'll see whose word is law. Sí, claro, lo he mentido. Entonces que solo digo verdad. We're in the right, Lord Whitehill. Remember that. Bueno, en verdad ha hecho un buen papel, de Lord, para ser un niño. Me he lucido. Your son did Desafío well, my diplomacia lady. trofeo. He kept his wits while Lord Whitehill lost his temper. A lesser man would have been rattled, but Ethan here held his ground. You were brave, my son. But you'll need to be braver still when Ramsay Snow arrives to see you bend the knee. Prepare a raven. We need to send word to Mira in King's Landing at once. A ver si conseguimos negocios. Pues nada, chicos, me parece que lo vamos a dejar por aquí. Así que dale a like si te ha gustado, suscríbete si no lo estás y como siempre no volquéis.